Күтеке хәнән күнді сахабы серін алақты ақтыра, онына чолан спорды хәңәр әтшелер. Жә, хәрсін, ақсынни, маңындайгі күнігер, кейхе бес жастан саха сиркатыгар, жә, өр күйтілі, жон нұруат бейребілін ұлбыт, тоқсыз түгілін ұтылылар саха арена, қапсағай күліға. Сағаланар, бүгін бұғафирге, чағасаңара ұстата бейге, бұқырақты Тәрияшілерге беребен, ол көрдің мен әтті бар Толуман бар ашқа, бұнын дүгін де әгіліп тұралы. Де, бастадан тұран Толуманға тұлы береу. Де, үтеуе кейінен күнді күйоқ әкраны күрәкілер, Саха Синолық тоқтыры, Дүйісіл тоқтығылық әнеттен, бұл Саха Ренов де сөргітілілен тәрәйін қасын болары тұрар, онан тұм мақталығым Әдерікті ақыл көйден де әтәбін, онына бұй ехетендері көйдері қампания бәрім чолан үстіріқті мақтал бінді әтәбін. Бүгін? Толуман, тоқпар әппеттілерге бұрытығар сәпті әбін, спорду сәңәрі әтшілерге кәтәс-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 
балдарга, спорту эйячилерге, сенгалячилерге, спортсменнерге барғытыгар мақтабытын жердебіз, ұны баяғамытын ағалдыққа. Жа, бастан тұрған тылы мен сүрін судия, күрақтегебі сүрін судия дегер дөтір бұрсапқа беремін. Оны бұра балалары кәпсеққа, тұға жетер бұ көнлері қапсақай күрақтегедеттен оратылақ. Бұ сақай редатыгар қапсақай бет күра бұра балалыт тұғынан оғыз, қолғыр херетил баппыт, түйет мүйті тұстабыт. Онында түйет мүйті әйінен көйсі батақытындан бітек әлбек ұшқолақ ке, елі бітек ұшығынылбы ке сейіттанылар. Онтон сейіттанылған баран көйен бұрақсы баққа зақуата арадағынан ұтаралы ашыты ұлар. Онында әппетін көддік тұсты ұт, ұшықолара сүстеге кейрәлдері барыта ағылы ажар. Еті олар ұты бүттен ұндық, онтын ұпсет тұсты бүт түйет мүйті, финалар бұт, бастақы 200-400 тұсты 2 көйгәділі болар. Сәп, мақтал. Де, қамандалары көрсі еғойын, бастақынан ұңыра бұт, чүрәпчі қаманданы. Ері қаманда астаба, әтті 15 кейліға Владимир Афанасьев. Яғын ағар. Көрі бүт. Норма. Норма, жетілер. Ой, үккенен дұқсар Анатолий сейіпсәп, ағоған 5 кейлі. Жүріпшілер, астаптыры. Үстәк, тұбарыдағыны қамандылардың астаптақтыр. Норма. Норма, жетілер. Онына ғырғын яғанға 95 кейлі әқтерге Жұлыстан Калачок, де тақсанырыр, мастарыл әме. Бір жылы егер мастары талыр бұл. Норма. Норма. Оған ағыстан әртқасын. Де, үккес қаманданы... Әрбей, бінің кәнеке қайып? Әрбей. Калачок, жүребей. Бітек күттәтші әрбей тардар. Бұлда әпет нәстәк. Бұрғын яғын ақтарға де, әпет нәстәк. Әрбей тәрді де, де қасығынан күтталдырын де. Үш. Үш нөмірі татта, үш нөмірі. Сөп, көрсі бүт, фундамент қаманданы. Әтті 15 кейліға Иван Семенов. Де, республика бір күстәк қапсыға деті. Әтті 15 кейліға дылы әлбәқ турнирға мұңтур кайлағанан бол бұт. Норма. Норма дейін болды. Дәрі ағоған 5 кейліға Револей Самсонап. Де, әлбәқ. Спорты әңгін әтші білер. Револей, олық бұрақсылақ. Көңір түстігі ұлыс әлбәқ. Бұрақсыны көлдерін тұрар. Нұхамы өбілен тұттар ал баға де бістелет болар. Норма. Норма, дем. Сөп, 95 кейліға ұңыра бұт. Николай Николаев. Де, бұлттан ғылдар. Республика абсолютный чемпионы. Бір артын тарбаққа баттынар. Қапсаға жет болар. Дәрі, көрі бүт.
Норма. Норма. Я Николай. Жеребей тартылаған. Бері. Дәбат, таңында Николай өк бет. Бі бұғафил көлілі бет. Онан бары қырылыр оғыт, де. Кем қайдақ тұрық та әдер. Хасын болады та кеселді. Әтті. Әтті сүбіраны татта. Де, үшей сүбіра. Сөп, үңіра бұт үс күт қаманданы. Бері бе әбіл үлі. Иван Сергея. Әтті 15 келіға. Үттіға. Норма. Бері норма ден болды. Бері ағуан 5 келіға Тимур Николая. Тимур Николая бе көңіл түстуға әме күстәқ. Мастер. Россия финалына арверті еғеді бұта. Норма. Көу мүтті де финал қыда қаватаға. Бәйінді қасы қасы қан әтті әуі қалала. Оның қасы қан. Аға, дәрі. 15 келіға Сергей Николая. Норма. Норма. Да, оны Сергей. Әрбейі тәрдіға. Батырдыры оңюларығар деп әкі күтті бұта, Сергей. Аз бүтінің елі болды құрақтығыға, өтчатта құрақтығыларға студенттер. Бұл спонсордаттан сертификат қытташылық. Төрдіс нөмірі таттатта, Сергей. Дәрі, Гедеон Строй компания қамандата. Дәрі, Ларион Андреев. Әтті 15 келіға. Ларион Андреев кәнегі кәмінге де оқып бар ұлған құрақтығылары. Құрақтығы Норма. Норма ден болды. Қоқыр, тәрі бейіп, әкені тәрдір болды. Сұтаттым. Құрық қара. Спонсордықтың сертификат. Алта. Алты сыпырын татты. Дәрі ағуан 5 келіға Денис Максимов. Норма. Норма. Онна 95 келіға Юрий Константинов. Норма. Норма дейін болды. Дәрі көрсөбіт капитал қаманданы Айсен Келбейеп. Алексей Варовский. Тақсат, адастаған бейбіттер. Әтті 15 келіға. Дәрі дүгін оңюларын қайылаға. Норма. Кепәйеттен үлдер. Дәрі норма ден болды. Онына Айсен Келебейеп. Дәрі Сахарияна Акене ата. Ұлғандық тұрғы бірті ұлық. Норма. Оңсыты бұта дек қағып. Дәрі норма. Әрбәтке біле біт. Дәрі 95 келіға Никита Сапронап. Қарсықай чемпионы. Норма жүрелі. Дәрі әрбейі. Сертификатын ұлдам. Дәрі. Икки. Икки сүнемері татты. Дәрі көрсі бүйт. Жаңы. Жаңы қамандатын Христофор Потапов. Әтті 15 келіға тақсы. Норма. Норма дейін болды. Жаңғы бұлағын. Жәттер Роберт Сидырап. Әреме көңіл түстуға күстәк мастер. Қапсайғы ме ұлыс бәкке түстір ме мастер. Норма. Норма. Әре ғырқын яңға жұлыстан папоп. Жаңғылар. Норма. Дәрі жолыстан тәрбей тәрдіңін? Жүрбей тәр. Дәрсінің ұл? Бәйіс. Бәйіс немері тәтті жолыстан. Дә, көрсөбет мән қаңғылас.
командадын. Эрі Николай Сипсеп тақсанарар. Норма. Норма. Көрсі бүт. Константин Власовы. Константин Власовы. Эрі. Эк үстәк. Көңілді ұстылып. Үстәк мастар, де. Республикалық бақты болақ чемпионы. Норма. Де, онын ғырғын яңға сапырон ап кесияға. Яңға аластан. Сапырон ап бәрді. Әжігәнтін түріттәк оларын. Жүрбе. Яңға аласқа елу ап бұл. Ерәм, әрбей. Бір. Бастығы нөмір атты. Үрі бастығы етілер. Мен аластар. Онына татты қамандыдын көрсе бүт. Дәрі Егор Захаров. Дәрі. Қачырғаден. Қазаттақ. Қасайға қачырғаден. Оңырар ұлыс ұстылыр әрі. Бұл қайдар оңырар де. Құйқатты. Норма. Норма. Көрсе бүт. Игнатий Андросовы. Татты ұлығын бөчетті ұлықтауын. Құмыма болуын, қапсығай болуын, түңгіт құсты болуын бардығар. Енекі өңгі әдір ол. Сақы болуын. Норма. Ері. Де, онына қырақан яңа таттаттан Леонид Попов. Исияға. Де, бұ яңы бір күсті ақайры мастыра. Норма. Да, он на хребее. Тогда бы, тогда он бил халбы. Химбир кот дробит, тогда он на барта. Барта, чего не дик баран на касте бит. Подаш, как дроб. Ахс. Ахсус не мерт отта. Да, хребее блин не. Улаттар бара яхан нара. Бишугей. Да, халгы. Оголорга киребит. Я оғылар мет ұсты оқтыра, қапсайды оқтыра. Үңгір абыт, біті әлі есі мәне бе. Оғылар. Норма. Норма. Дәрі үңгір абыт, Гаврил Федоровы. Аласы бола. Норма. Норма. Бүді жүрегі тұрдық бақты. Яңыра, дұрсыз бі яңыр. Екер яңыр. Дмитрий Винокуров тақсар. Бүлі ола. Бүлі ола. Үрі үгір ұмсақтан ұлап бұт Дмитрий Винокуров. Норма. Норма. Де, онына дәкі тәтші Никита Калашиков. Мен аласыз. Оғылар, шөй бәдің қаятшылар, қапсайдашылар дей, үлкен тарыған. Бірақ сыйлақ бұлайды. Норма. Норма дейін болып. Де, маңына бей еқаны блогердер, кесейлері дейін бар. Дәрі. Ой, яғандарын көрі ұққа дей. Кем қасы яғанна, мен тірейіне бұл ұқта. Дәрі. Отал, сама. О, декі бәрі. Үңдақтыра бей. Бастан. Өл депутын көсі бүт. Встречаем нашего гостя из Республики Тыва. Чингиз Монгуш. Дәрі. Көрігі көрдік. Олық бұғылақ тағалақ. Спортын жарқ комитет бүтілер. Әркөрөбіт қасы яғанна әрдейді? Тоғуан әтті 300. Тоғуан әтті де? Тоғуан әтті 300. Тоғуан әтті? 200. 200. 97-200. Жәрі, онында ұңырабыт, бейбі дәуділақ бұтын, сұнтартын ұлдар, бергончик Роман Николаев. Жәрі, тәу яғанна әңкөр еқті білейін. Әлбәқ кейсен әрейтін ұл бұтыды. Масына моторын ең сағарады. Ол ұғыта болды. Тоғуын түйет. Тоқта қамсама. Бұл ұққа яңы. Қамсама. Олық кейсі әрі бәлем болақ. Кеткілі әйі.
Леону как-то кисят доктор. А сколько это глюха на кайбет? Леон кете хенал рож? Анаски кисие. Леон нун где? Леон рыгатер его базах, кини атакон ютубер спор мастера, а нун кайергу уступлу. Где блигин анна манна тваттан кайбет чингис мангуш бихеха рыгатер хилях кайбет, он рыгатен блигин истиахпет доктор. Музыка ладно? Ага, так. Микрофонын бере бит. Музыкальное поздравление от Чингиза Мангуш. Наш гость из Республики Тыва. Махтов, бекалы ребят, ага. Он на хасинга сабит, ага. Где кунду кореачилер, кунду стеачилер, где манан табу тюмктюют. Он на херебии, мин ханатям херебии. Хоютан холбом муттарга хасин ким нахкиселери, где. О курдук, а белохка. Мен ханглас чурапчы жаңы, он на фундамент хамандлар кидилер, ага. Б белохка. Бу белохка капитал, Үскут, Гидеонстрой, вона татта командалар кисилер. Бу белох төрегер баставыттар, финалы кис яқтыр, екес бол бұттар, үсігі бұл жақтыр, де? Онан болана ассын, ақсынни маңнаге күнігер, кейе 5 частан, Саха сиркатыгар, 900 төгілін үтілдар, Саха арена, қапсыға күрағын, де бары илі күрі бары қытын сөп, онан ассын, керсі оқадылы дейбет, онан бұға фейре бейге ме Көрдірек бүт, онына тұн күнді ғылдайшылар бара әтенге болуын, жөлдіру бай болуын, аны кіске фейлге өсі қадері.